Gaming Clash. Et yo tout le monde, c'est Gaming Clash, surtout pour une nouvelle vidéo de Clash Royale. C'est parti. Je vais vous parler du mini PK. Je vais vous parler de cette carte très bien. Alors voilà, je vais vous en parler tout de suite. Alors attendez. Alors je vais vous parler du mini PK. Alors je vais vous dire ce qu'il fait. L'arène est une zone certifiée, sans papillons. Les PK éviteront ainsi toute distraction et se concentreront sur la destruction. La pointe de vie 660, des dégâts 357, il touche le sol, il fait 1000, des dégâts par seconde, il fait 198 dégâts, 1,8 de vitesse de frappe, vitesse rapide, très rapide, temps de déploiement, une seconde. Ça peut ça. Bon voilà, on va commencer. Alors quand vous voyez que voilà, j'ai la petite parce que je joue avec une invitée spéciale. Alors en fait là je joue contre une fille, contre ma soeur, voilà. C'est elle qui va m'aider à faire la vidéo, à faire les combats, tout ça, tous les jours, tous les jours. Voilà. Alors, comme vous le voyez, le mini PK fait des bruits très étranges. Comme vous le voyez, le mini PK fait des bruits très étranges quand il veut toucher une tour. Si vous l'avez pas remarqué. Voilà. Après, je vais vous le mettre et écoutez bien le bruit étrange qu'il va faire. Quand il tape la tour, on dirait qu'il fait des bruits un peu bizarres. Si vous l'avez remarqué. Ah, je vais le mettre. Okay. Parce qu'elle va gagner, parce que elle a un 6. Bah, en fait, sur le téléphone duquel je joue, c'est mon compte, en vrai. Mais là, je vais recommencer parce que... Voilà. Voilà. Écoutez le bruit. Voilà, il fait des bruits bizarres. Comme vous voyez. Plus de chevalier, plus de... Là, je vais mettre le grand PK, voilà. Vous savez. Elle a mis le sort d'orage en plus. Arrête-toi, sort d'orage, arrête-toi. Ouais, merci. Voilà, elle a mis la coupe de squelette. Ah là, elle m'a défoncé une tour. C'est pas grave, je vais essayer de la rattraper. Alors comme vous voyez, regardez bien le mini PK. Écoutez. Voilà. C'est des bruits étranges, hein, n'est-ce pas? Alors. Eh oui, je lui ai défoncé une tour à la dernière seconde. Mini PK
PK contre grand PK. Alors ça, c'est vraiment un truc à faire. Voilà. La petite fléchette. C'est toujours à taper sur un mini PK surtout. Alors mini PK contre grand PK. C'est vraiment un truc à faire. Voilà. C'est grand PK, je pense qu'il va gagner. Voilà, et le géant va peut-être le finir. Je sais pas, oui, je pense qu'il va le finir. Et voilà, le géant il a fini. Bon bah bien joué, bon bah voilà, c'est la fin de la vidéo. Je vous souhaite bonne journée et abonnez-vous à ma chaîne et mettez un like à la vidéo s'il vous plaît, merci, ça me ferait très plaisir. Bye bye.